Nikmat sekali. Ikan asin. Ini saya kasih rendam cukup nipis. Ya, ada segar-segarnya nih. Enggak. Tuh. Nih, saya kupas ya. Ikan asinnya sama bawang, sama cabai, sama tomat. Nah. Hai, assalamualaikum. Ketemu lagi sama videonya Mak Yanti. Hari ini Mak Yanti mau makan. Nih jengkol dimasak ala-ala rendang tadi kan, jengkol semur-semuran sama ada ikan asin. Ikan asin ini ada apa? Ini bawang merah, cabai, jeruk sama tomat, dan ini ada harapannya kecambah. Oke, mari makan. Bismillahirrahmanirrahim. Mari makan. Bismillah. Sopan pertama saya menggunakan jengkol nih. Nah, buat kalian yang di rumah, jengkol. Bismillah. Gimana? Nikmat sekali ya. Ikan asin. Ini saya kasih rendam cukup nipis. Ya, ada segar-segarnya nih. Enggak. Tuh. Nih, saya kupas ya. Ikan asinnya sama bawang, sama cabai, sama tomat. Nah. Mantap. Coba. Asin. Nyaman. Kecambah. Mantap. Ayo duduk. Nyaman. Pedas sedikit. Nyaman.
Hmm. Nikmat. Naman. Say. Okay, udah selesai main tebakan. Assalamualaikum. Dadah.